Myen hpyen gumshem ni gaw ya aten myu mare kata, shani shana sanat gap kapaw ai sha n-ga, dum nta wang ni de du hkra bawm kabai bang nna, jahkrit shama galaw nga ai lam, Masha Pyeng Nu shiga jaw la ai kaw na chye lu ai. May shata 5 ya shana hkying 7 manit 15 aten daram hta mung, Myitkyina du kahtawng dum nta langai kaw, bawm wa kabai bun ai lam nga ai rai nna, masha hkala hkrum ai lam gaw n nga ai lam, ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Bawm lahkawng nang mu ai lam chye lu ai, anhte Myitkyina Muklum kata gaw i, hkying 10 htu na manit 15 gaw kalang, hkying 10 gaw kalang i, Awng Nan maga de, Hkyima Tiri maga de i, mu ai lam chye lu ai i, rai timung, anhte ndai Myitkyina Muklum kata gaw ndai Sata Pru du kahtawng dap kawng i, yawng nan kaja hka nan mu ai lam chye lu ai. Hkying ngut ai hpang gaw i, sanat nsen ni grai mu ai i, shana hkying 10 hte hkying 10 chyen, hkying 11 lapran gaw i, hpyen la ni gaw, engsi ka de i, nta jawn ai mawtaw ni hte i kayin hkawm ai i, dai zawn ni lam ni mung mu mada taw nga ai. Dai hte maren Manmaw Muklum kata kaw mung, lu u ga na, hpyen n-gun, nbungli, hpyen mawdaw ni dingyang du shang jat dingyang rai nga ai sha n-ga, myu kata hkan mung, bawm kapaw, sanat gap kapaw nna mung shawa ni hpe jahkrit shama nga ai re lam mung na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw shani shagu ngu na KIA ni nga ai Alaw Bum mayan de lagaw lam hte hpyen n-gun jat bang ai lam, laknak kaba gap bang nna nbungli ni hte bawm sa jahkrat ai lam, n-gun manu mana dat nna majan gasat nga ai majaw, dai ginra na mung mare masha maroi 2000 jan hpyen koi yen nga ra ai re, mare kata laknak kaba hkrat ai majaw, mung shawa marai sanit mung asak si sum sai re lam chye lu ai.